Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаа рганахьала Аԥсны аҭыԥ змоу ацәгьоурақәа агәҭынчымра ӷәӷәа цәырыргоит. Аԥсни Урыстәылеи аиҩызареи аицхыраареи рызҵаарақәа рзы аимадара ӷәӷәақәа рыбжьоуп. Ҳара ҳганахьала ас еиԥш ахымҩаԥгара иҭышәынтәалоу аполитикатә еизыҟазаашьа анырра арҭар алшоит. Абри атәы ҳәан Очамчыра араион абыргцәа реилатәараҿы. Ахеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи амза иалагӡаны мацара ҩыџьа Урыстәыла атәылауаа шҭархаз. Хышықәса раԥхьа нхара ҳәа зҭаацәа зманы Аԥсныҟа иааз Тамшь ақыҭан инхоз Михаил Маслов дҭархан ианвар 13 ауха. Урыстәылатәи атәылауаҩы Аԥсны абизнес змаз Михаил Еваленко имашьына арҭҟәацга аҵаҵаны иԥыржәеит ианвар 15 рзы Лӡаа ақыҭа. Ас еиԥш ахҭысқәа аанкыламзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аха ари аус аҿы азакәан иахылаԥшуа реиԥш ауаажәларрагьы ацхыраара ҟарҵароуп ҳәа агәаанагара имоуп Очамчыра араион абыргцәа рхеилак аиҳабы. Даараӡа ҳгәы ҳнархьит. Абра аурысшәа русская община ҳәа иҟоу, убырҭгьы рыбжьы ақәдыргахьеит, иаҳзыҟалазеи, абас зҳахьзеи, гәык-ԥсыкала ишәышьҭоу нахьхьи аахысы ҳзышәшьуазеи ҳәа. Аԥсны аҩныҵҟа ҳауаажәлар рлымҳа аҟынӡа инаҳгар ҳҭахуп, абас еиԥш иҟоу ақәымгақәа ирыхәҭоу. Абри урысшәала ирымҳәо показательный суд ҳәа, абас абарҭ ауаҩшьрақәа ҟазҵаз азин ихьчаратә усбарҭақәа иаанкыланы ирыхәҭоу, ирыхәҭоу ахацәқәкәым аҟынӡа абас иақәыршәазарц ҳҭахуп. Аиԥылараҿы иқәгылоз зегьы еицҿакны иазгәарҭон ари аҩыза ацәгьоура ҟазҵаз акагьы иалаҳәамкәа ауаа рыԥсҭазаарақәа рҿахҵәара згәаӷьыз ауаажәлар рзы ишшәарҭоу. Џьолагәуаа рказарма дыҩноуп, уара уазхәыц, иифо ыҟам, ижәуа ыҟам, убра амашьынақәа ремонт хәыҷқәак ҟаиҵоит, икуеит, убри иоуаз ала иҭаацәа ныҟәигоит. Ҳара ҳнеины ихы ԥшьны дкажьны, имал хәыҷы имоу имхны иаагарц ҳалагоит. Иаанагои уара? Иаанагои, ҳаламыс абацеи, ҳаԥсуара абацеи, ҳабаҟоу ҳара уара? Данхәыҷыз дыркны иахьа уажәраанӡа дыздыруан. Уеизгьы-уеизгьы акәым ҟаиҵо, акәым иҳәо, ауаа драқәԥо дреисуа ахаан исымбацызт, аха иахьа иаҳзиуз ҳахәда аб иҟеи зегьы? Заслуживает серьёзного осуждения. Ҳара иахьа осуждение азаамур, уаҵәгьы даҽакы ҩагыланы иакәым ҟарымҵар ауӡом. Зегьы ҳгәы иалоуп, ҳәара аҭахума, иара Урыстәыла иахьа иара ада ԥсыхәа змам аҳәынҭқарра дуӡӡа, дара рыла ҳаԥсы ҭоуп, ари политикоуп, ари иҟалаанӡа Москвеи, Қарҭи, Нью-Йорки ираҳауеит. Иара ҳқыҭа нас гәалсра ҟамлар, досу иқыҭа бзиа ибоит, ҳәара аҭахума, ҳақыҭа традициа ӷәӷәа змоу қыҭоуп. Еиҳагьы угәы унархьуеит абас еиԥш аԥсуа қыҭа ҳәа иршьо ақыҭақәа рыгәҭа игылоу ақыҭаҿы абри аҩыза ахҭыс анаҟала, ҳәара аҭахума, ари ҳарцәом, ҳгәы ҳнархьуеит, ҳацәыԥхашьоит. Ҳәара аҭахума, абри аҩыза аусқәа знык иаанкылатәуп. Иҟан аамҭақәа зегь шәызхаану ауп, ара қәрала иԥаҵәара 60, 60 еиҵашәааӡам, еиҳаушәа. Участковый инспектор мотоцикл дақәтәан ақыҭа дҩалсуан, дырбон. Ауаҩы аԥсуа, тем более, аламыс имоуп, дыԥхашьоит, аха аԥхашьарагьы аӡра иаҿуп, хәыҷык ауаҩы дшәогьы ыҟазароуп. Очамчыра араион ахада Гиви Допуа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит абыргцәа раԥшьгарала имҩаԥгаз ас еиԥш аизарақәа лассы-лассы рымҩаԥгара ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Издыруада, аиҳабацәа иҟарҵо алабжьара аҿар рҟынӡа инеины иархәыцыр ҳәа азгәеиҭеит араион ахада. Ари иҳахьыз зегьы, уи ара Очамчыра араион ҳхала иаҳмыхьӡеит, Аԥсны зегь иахьит. Ҩ-хҭыск иаҟалаз ара интернет мыжда ҳакцәырҵит. Усоуп. Уа иану шәаԥхьар абни аԥҳәыс, Лӡаатәи иԥҳәыс видеообращение ҟалҵеит ко всему российскому народу, шәахәаԥшуазар. Уа илҳәо, уа ҳәынҵәа иҳақәымҭәо, иара Путин инаиркны. Уахьгьы дыцәҳауеит, ҳа ҳахьгьы дыцәҳауеит. Ари аҩыза ахҭыс ҟамлар акәын, ианҳахь, абас без реакции инҳажьыр, уи ԥсыхәа амаӡам. Аилатәараҿы иазгәаҭан аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа хара имгакәа араион ақыҭақәа рҿгьы ишымҩаԥгахо. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.